I'm very excited. Fi'n na Tim hefyd. bach o nervous. Ia, fi'n Pressure's on. Iawn. Should we bring Beti down? Nawn ni roi croeso i Beti. Beti, croeso i hwg. Dyma hi. Edrych ar y sgidiau. Sgidiau, nice. I told you You were that right. Sgidiau funky. That'll make her feel uncomfortable, but yeah. Hiya, Beti. Siwmai. Di iawn? Siwmai. Diolch am ddod. Eistedd lawr. Diolch yn fawr am y Paned. gwahoddiad. Relax, ymlacio. Ie. Rwan. Gwisgo shoes nice. I knew she wouldn't let me down. Yeah, straight away. Da iawn. Boots. Felly fydden nhw'n ffitio di. Possibly. It'd be quite nice. Dwi eisiau siarad Beti a phobl. Ysgolwch yn dda. Nawr, dych chi'n mwynhau gweithio ar Beti a phobl? Dwi wrth fy modd yn gweithio ar Beti a phobl. Mae pobl mor ddiddorol i gael. A dwi yn hoffi siarad â phawb a dweud y gwir. Ie. Achos mae rhyw stori gan bob un, yn does? Be ydy'r gyfrinach, secret, pam bod y rhaglen mor boblogaidd ac yn gymaint o lwyddiant? Dwi'n meddwl bod pobl yn hoff o'r raglenni fel hyn. Yn yw, mae Desert Island Discs wedi mynd, wrth gwrs, yn gwybod i'r sbryd, ond tipyn cyn Beti a'i phobl. Mae pobl, dwi'n meddwl, yn hoffi gwrando ar bobl yn siarad am eu bywydau a ffordd maen nhw'n teimlo. I fi mae hynny'n bwysig. A hefyd, yr hyn sy'n ddiddorol ydy i dewis nhw o gerddoriaeth. Ie. Dewis cerddoriaeth? Dewis cerddoriaeth. Oh, yeah, cerddoriaeth. So their choice of music, mae hwnna. Oh, of course, of course. And you can tell a lot by a person with a choice of music. Hollol. Pa fath o gerddoriaeth dych chi'n fwynhau? Dwi'n mwynhau pob math o gerddoriaeth. Yn rhyfedd, pan o'n i'n iau, o'n i'n hoffi cerddoriaeth glasurol i gyd. Dim llawer o ddim byd arall. Yn iau, younger, ti'n gwybod? Sydd yn odd mewn ffordd. Erbyn hyn, Ie. dwi'n hoffi cerddoriaeth rock a pethau fel yna. A dwi'n meddwl achos bod fy mab, Iestyn, wrth gwrs, a diddordeb mawr yn y pethau yma. Nawr, chi'n gweithio ar y BBC hefyd. Sut wneithoch chi ddechrau gweithio ar y BBC? Wel, hap a damwain mewn gwirionedd. Oedd rhywun yn edrych am ohebydd yn Abertawe i weithio... Gohebydd, ti'n gwybod beth gohebydd? Gohebydd. Reporter. Oh, yes. I weithio ar raglen bach ar radio o'r enw Bore Da yn oes... Beth yw e? Yn oes yr arth a'r blaidd. Amser maith yn ôl. Amser maith yn ôl. A little while ago. A little while ago, okay. Oedd hi'n anodd wneud cyfres hefo dy bartner di, David, yn sôn am yr Alzheimer's, achos mae hwnna'n rhywbeth personol iawn. Mae'n un peth holi bobl eraill am eu teimladau, ond mae'n rhywbeth gwahanol iawn siarad am dy deimladau di mor agored. Oedd yn anodd? Wel, o'n i yn rhyfedd iawn am ddysgu am Alzheimer's. A'r ffordd orau i fi wneud hynny oedd gwneud rhaglen. Achos o'n i'n cwrdd ar arbenigwyr i gyd. Felly o'n nhw'n gallu dweud wrtha i beth oedd, wel, dyn nhw ddim yn gwybod beth sy'n achosi'r clefyd. Ond o'n i'n gallu siarad â nhw ac o'n nhw'n gallu fwy neu lai dweutha i beth i ddisgwyl yn ystod blynyddoedd nesaf, ynddo fe. Felly o'n i'n dysgu llawer. Chi'n meddwl chi helpu pobl? Dwi yn siŵr, achos mae'r ffilm yn cael ei dangos nawr i nyrsys, a felly mi roedd o'n i ddim yn sylweddoli ar y pryd, ond mae'n amlwg bod e wedi cyffwrdd â phobl a bod e'n help. Wy'n gobeithio mae'n dechrau gwella bod pobl â dementia ag Alzheimer's, bod nhw'n trafod y peth yn fwy agored erbyn hyn. Wnaethoch chi'n yrru bws ar y briodas fawr? Do. Pam? Wel, gaf i roi e fel hyn, dwi'n fwy balch o gael y drwydded. Fwy balch, proud of having that licence. O gyrru bws. Na dydw i o raf dwi wedi gael, ydy fe? I fi. Proud of that than the degree. Oedd e'n anoddach oedd? Wel, oedd am nagoedd, achos unwaith bod fi yn y sedd. Hynny yw, mae yna bethau da i yrru bws, achos mae'r
Mae'r mirrors, beth yw'r un i'n Gymraeg yn ni, ie? Drycha, ie. Ie, na fe. O, ie. Hynny yw, mae'r rheini'n fawr yn dyn nhw. A wedyn... Ti'n uchel i fyny. Uchel i fyny. Mae dyn yn gallu gweld popeth. Ond weithiau fydden ni'n meddwl, ie, mae hwn yn fawr. Dyw e ddim yn gael. A lot o bobl yn y cefn hefyd yn gyfrifoldeb. Yeah. And you like a challenge. We like to put a challenge out there on the show. And have you seen Hwb before? We have a quiz. Dwi'n gweld. It's called a Gwen and Geirfa. Are you ready for it? T-shirt? O, bydde di'n wych. Ie, yr ymenydd yn gweithio. Amser Gwen and Geirfa. O. OK, Gwen and Geirfa. Iawn ta. Mewn 20 eiliad, her. gyfieithu gymaint o'r rhain a phosib, iawn. OK. Barod? 3, 2, 1. Connie off. People. Pobol. News. Newyddion. Music. Cerddoriaeth. Documentary. Dogfennau. To present. Cyflwyno. Journalist. Newyddiadurwr. To laugh. Chwerthin. Media. Cyfryngau. Yay! To drive. Gyrru. Married couple. Padriod. No. Sorry, we can't take that. No. We can't take that last answer. That was very... Ardderchog. Da iawn. Ardderchog. Right. OK, what have we got so far? Sawl gafodd Beti. OK. I'll make this a bit bigger. Beti wedi cael... Now. Wel. Now. Fath a Gyda Sara. Sara. Gregory. O, da iawn. Ardderchog. Es ti'n stuck ar Parry un oedd e? What is it? Ie, media. Media. Ie. What is media? Cyfryngau. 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 We should know that, shouldn't we? Yeah, we Really? should all know that, shouldn't we? Da iawn. Ardderchog. Amser egwyl nawr. Bach o paned. Eisiau paned, Beti? So hynna'n neis. Ond cofiwch ddod nôl achos wir, mae gennym ni ddysgwr o dramor sydd yn rhyfeddol a'i enw o, great name, Sterling Dafydd Wow. o Texas. Don't you mean o Dexus? O Texas, look at you, correcting me rwan. Welwn chi mewn tri. Treni.